untuk sesak, nih ya, tengah dada. Nih, tengah dada ya. Ini yang untuk sesak sekarang, boleh melakukan ketukan dua tangan. Begini, 2 tangan ya. Mbak Mita coba lakuin. Dengan ketukan pelan. Ya. 2 tangan. Terus ke arah sini. Ada di dekat leher, tulang. Ya, pegang ya. Ini ada celungan kan di sini, di tengah tulang ini. Arahkan ke atas. Ke tengah. Sini lagi. Oh, semua bilang ya. Sambil ucapkan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini tengah celungan. Ada celungan di sini ya. Pegang. Ini diketuk. Sambil Allahu Akbar. Ini gunanya untuk meningkatkan imunitas. Jadi caranya dari sini ke atas, ke bawah lagi, sini lagi, terus kumpul ke tengah. Ya, jadi dia bentuknya Y gitu. Ada tengah lagi ke sini. Coba lakuin semua. Ini rasanya akan plong yang lagi sesak sekarang. 2 tangan ke sini. Terus ke tengah, ke sini lagi. Agak lama ini di tengah, kalau sesak. Kalau yang mual muntahin, jangan ditahan. Sambil takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mual? Benar. Agak kenceng dikit, posisi tengah, 3. Ya. Akan lebih ini nanti. Ada berasa? Ada yang mual? Mual. Aku mual nih. Nah, siap-siap kresek ya. Ambil kresek dulu ya. Nah, Allahu Akbar. Kresek ya. Nah. Keren banget itu pakai takbir. Iya bener lagi, ntar lagi Idul Adha itu. Nah, untuk ini ya. Kamu ambil kresek dulu deh. Kamu muntah di sini. Karena model kita mual, tunggu sebentar. Itu masih mending mual, nanti kesurupan ntar lagi. Mbak Mita udah coba? Mual juga pasti? Yo. Umi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini fungsi takbir. Ya, takbir itu seperti suara azan, gunanya untuk mengusir setan, energi negatif yang ada di tubuh kita. Jadi Allahu alam ya, yang ada di dalam kita apa, yang menyebabkan kita sesak apa, nanti kita keluarkan. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Makanya ada reaksi kan, itu berarti ada energi buruk di tubuh kita. Udah. Oke, itu yang pertama ya. Yang pertama. Sekarang cara yang kedua. Nanti kalau nggak enak badan langsung lakuin itu ya. Jangan nanya lagi kenapa, jangan pernah nanyain itu lagi. Karena udah diinin. Yang kedua untuk batuk. Biasanya kalau sesak nafas selalu disertai oleh batuk. Karena sesak nafas itu berhubungan sama tenggorokan. Karena alirannya paru-paru, hidung, tenggorokan, paru-paru. Itu namanya saluran trakea ya. Nah, untuk batuk, nih,
Posisi di bawah telinga. Telinga ke sini. Ya. Bisa pakai alat kalau yang nggak kuat. Ini saya pakai ini ya. Dapat. Nih. Ini ke bawah. Posisinya dari bawah telinga ke sini, ke arah tenggorokan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya kan? Nah, ini sebelah sini lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sakit. Sakit yang kiri, yang kanan enggak? Ini berarti ada yang menyumbat di tenggorokan. Nih ya. Bawah telinga. Ya, ini ke samping. Posisi ke bawah. Sampai ke belakang. Ini celungan. Celungan di belakang tengkuk, ya. Nih, maaf ya, untuk laki-laki misalnya kalau ada, udah. Ini posisinya begini. Naik ini kan. Ini naik ke atas. Ini celungan, tangan kita di sini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ke atas ya. Nih. Tangan aja udah merah nih, kerekam ini. Super tangannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Bisa praktek ke temennya atau keluarganya yang ada di rumah. Ya. Terus ini belakang. Tulang belakang, ya. Di bagian sini. Berasa ya, pinggul belakang. Ini dipencet begini. Pencet lama. Tiga kali atau 7 kali la haula wala quwata illa billah, ya. Pencet la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Apa rasanya? Sok, balik ke depan. Tadi di telinganya apa rasanya? Yang sini kenceng, sebelah kiri. Langsung. Tapi untuk pernafasan coba. Enteng. Coba. Tarik nafas. Buang. Nah, untuk satu lagi, kalau hidungnya hilang penciuman ya, untuk hilang penciuman, ini di sini nih, bagian sini sama ini. Bukan di atas ya, tapi di sini. Ke bawahin. Ini untuk yang hilang penciuman. Emang yang sakit sebelah kiri semua. Iya. Sini sama sini kiri. Terus sama zikir napas yang kemarin Ana ajarkan di celungan hidung. Ini ya. Celungan hidung. Coba praktek. Jadi ini kita zikir tapi lewat sini. Baca la haula wala quwata illa billah, tapi lewat sini. Tutup matanya. Lewatin ke celungan. Lewatin ke celungan, la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Jadi saat kita narik napas, masukin la haula wala quwata illa billah tapi lewat celungan hidung. Bisa ya? La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Nah,
Mbak Ira, kemana lagi itu hilang? Mbak Ika, udah bisa lakuin? Sudah, Umfar. Muntah Yang mana? yang waktu dipencet sininya. Terus Tapi habis itu lega. udah. Nggak, Tadi masih berat ya? sudah mendingan. Udah mendingan. Oke. Tadi pas ikut Zoom masih berat. Iya, sesek. Sebelumnya sesek. Pikir napas lewat celungan coba. Ada rasa dingin masuk ke dalam. Nah, benar. Coba lagi. 3 kali la haula wala quwata illa billah. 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 Hirup sedalam-dalamnya tapi melewati celungan hidung. Nih. Sampai ke sini rasain pangkalnya. Enak. Yang lain coba. La haula wala quwata illa billah. Tarik bebas-bebas udara. Hirup. Ya. Apa rasanya Mbak Ika? Lebih enak, Umfar. Dingin masuk ke sini. Nah ya, jadi langsung merasa ke tengah juga kan? Iya. Udaranya langsung masuk ke sini. Itulah kita bawa semua zikir ke dalam badan kita, ya. Itu yang menyehatkan diri. Oke, ini coba posisi proning, sujud. Ini yang yang keberapa tadi? Lupa ngitung. Posisi sujud seperti di video ya, yang setengah Nasir, sujudnya begini. Ini jadi posisi tumpuan kepala kamu. Jadi ini tulang belakang. Mama, aku sayang Mama. Aku juga. Nih, posisinya tulang belakang kita tarik ke depan. Kamu sambil batukin. Nah, lagi. Yang kenceng gitu. Batukin aja. Ini kita tarik ya. Nah, ini kita tarik sejajar tulang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, bisa diketuk-ketuk ini. Pas tulangnya ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini enak banget ini kalau yang berat di punggungnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gitu ya. Kayak ada reak kecil gitu ya. Dari keluar. Karena ya Mbak Kiki tadi apa rasanya? Ditepuk. Kayak ada riak ya, ada reak gitu. Langsung jalan ke Bawah gitu. dari Belajar gitu. Iya, dari atas, dari bawah itu kan dikeluarin. Nah, itu punggung di belakang itu sumsum ya. Itu banyak mengandung lendir. Kalau untuk yang batuk atau apa kan di sini berasa berat tuh belakangnya ya biasanya. Nah, itu ditepuk-tepuk begitu. Bisa pakai handuk hangat. Ya. Handuk hangat, handuk basah, handuk ini dicelupin ke air hangat, terus ditempel di punggungnya, ya, ditempel ke punggungnya untuk yang sesak, ya, ngerti ya? Udah ini ya, udah dicatat tadi ya, yang dilakuin ya. Oke, terus ada pertanyaan, yuk, buka aja audionya yang mau tanya jawab. Silakan yang mau bertanya. Oke, Mbak Nikma. Assalamualaikum Om. Yo, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau tanya, untuk yang kedua tadi kan apa? Tarikan dari bawah telinga itu searah rahang itu ya, rahang ini. Telinga ke bawah. Sampai
maksudnya ke rahang depan ini, ke leher. Leher. Sampai ke Oh, depan leher. Sampai iya. ke celungan ini loh, Mbak. Ke celungan sini. Oh, jauh ya? Sampai sini. Bawa ke sini. Ini kalian belum tahu kan rahasia celungan ini? Nanti celungan sini. Celungan dada. Mak, maksudnya celungan yang di tengah. Celungan Yang leher. tempat sabun itu. Tempat kalau kurus Sabun itu. Ini nih. Asbak. Maaf ya, kami tidak kurus soalnya. Jadi nggak tahu itu tempat sabun. Nih ya. Pegang celungan tengahnya. oh iya. Sampai Coba. celungan. Lumayan jauh ya itu ya. Dari sini Sampai 1 kilo. maksudnya nyebrang ini loh leher. Ampun deh, nggak mau mah. Ini dari sini ke sini aja jauh. Belum lagi aku suruh sampai pantat gitu. Dari sini sampai sini. Nih makanya kalau nggak pakai hijab kan enak tuh mijetnya sampai sini. Ya. Kayak ini ya, kalau pakai yang hangat-hangat, minyak kayu putih atau apa gitu ya. Nah ini coba celungan tadi Mbak Puji, coba mana tempat nyangkut sabunmu? Pegang tengah leher. Nggak ada tempat sabunnya, Bun. Aku kan gemuk. Udah bersih. Pegang, pakai jari telunjuk, Ini. pencet. Ya. Kok di samping sih tempatmu? Wah, di sini toh. Sini nih. Buka. Ini. Iya. Nah, coba takbir aja di situ 7 kali. Masukin takbirnya. Allahu Akbar. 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 Keringetan. Iya kan? Enak toh? Enak. Dua-duanya, Bun. Emang celungannya 2? Dua ya, aneh ya. Celungannya 2. Di sini tenggorokan. Oh, di sini. Celungan mana sih? Nggak tahu apa namanya celungan, apaan sih celungan? Antara tulang leher ini loh, antara tulang Oh, leher. ini di tengah sini. Iya, emang tadi kamu pegang mana? Pegang wadah sabun. Gantungan baju, bukan tempat. Ulang, yang celungan leher, pegang. Sini ya. Ya udah. Di sini kah? Di sini kah? Ya, Oke. jari telunjuk agak ditekan. Dengerin. Pejam mata. Masukin Allahu Akbar. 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 Nah, muntah deh. Nangis, muntah. Kok gorokanku jadi Hah? Itu baru 7 kali loh. Biasanya aku suruh 21 kali. Enak, Mbak Putri? Ya. Belum keluar. Mual? Udah. Ya, Cuman tersendawa aja. masih ini ya. Ya, ada pertanyaan lain? Tadi untuk yang tulang belakang itu itu dipencetnya pas tulang belakangnya ya. Ambil ya. Yang punggung Mbak Nikma. Oke, iya. Ya. Tulang punggung. Ketuk-ketuk di situ. Yang kedua, yang poin kedua. Mana Yang sih? poin kedua. Kan ditekan. Cekungannya naik ke atas ya. Ya, Oh, yang masih di sini.
Sekarang dipencet, tekan haukolah 3 kali. Yang mana? Yang poin kedua untuk batu. Ganti ya. Aku lupa yang mana. Yang mana? Cepat. Saya Ya. Sri Muninda. Tadi yang proning itu berarti harus ada bantuan orang lain ya, Bu Guri. Oh iya dong. Emang bisa ngetok sendiri? Iya. Oh, bisa sih. Kalau tangannya panjang. Tapi kurang mantap. Oh iya. Oh pakai itu Bu. Pakai pemukul punggung. Oh, Melengkung itu ya. Bisa diketuk-ketuk itu. Tapi sambil melengkung. Kalau nggak ada orang ya. Itu anaknya sopo. Ini Mbak Is. Ya, Pernah nge-fly. wah. Kalau buat ngeluarin lendir ya itu tuh ya ada yang suka yang kuek-kuek kayak gitu tuh. Pakai celungan gini apa Kenapa? yang lendirnya banyak banget di sini. Wow. Oh, Kuek-kuek. batuk. Cuma yang gitu aja kayak tiap hari ada lendirnya aja tuh banyak banget gitu. Di Sekarang kamu pegang. Kamu tenggorokan. Pegang gini. Ya. Udah dipegang. Audionya hidupin berarti. Kita anaknya teriak minta tolong. Matiin. Ini untuk semua ya. Pegang. Masukin 3 kul ya ke dalam saya bacakan. Baik, masukin ya Mbak Is ya. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad, wan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Mana orangnya hilang? Satu kali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Pegang batang tenggorokan Mbak Ika. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Oke, Mbak Is sudah muntah-muntah berapa kali?
Sri Munindah muntah, Masya Allah. Keluar lendir. Yang lain gimana? Nanti Sendawa. Udah pintar lagi. Info lain bisa disimak di www.pedulidakwah.org. Itu nggak di-unmute ya. Siapa yang nggak di-unmute tuh? Telegram.me/. Danik, Mak. Baulan gimana Baulan? Hai Saza. Mbak Arnita. Ini yang Coba. bapaknya Misal ya? Bukan ya? Hah? Bukan ya? Yang di grup tadi ya? Bukan? Enggak. Oh, alhamdulillah. Sudah dicoba, Mbak Anita? Sedang coba. Tadi? Hah? Tadi belum dicoba. Sudah. Agak lega gimana gitu di sininya. Oh iya. Berarti gimana? Banyak muntahnya sepertinya. Bu Sri Munindah, Ya. jangan ditahan kalau mau muntah. Iya. Ya. Tuh. Itu Waktu takbir tadi pertama itu sudah keluar lendir banyak. alhamdulillah. Jadi pengobatan kita itu selalu memasukkan ayat-ayat Allah ke dalam badan ya. Jangan ada gangguan energi negatif. Jadi kita masukkan ayat-ayat Allah, energi positif, jadi yang keluar itu semua energi negatif, yang bikin sakit, yang bikin gak enak badan itu bisa juga disebut ruqyah, tapi kita pakai titik-titik tertentu ya. Jadi pengobatan pertama jangan langsung ke dokter, lakuin dulu semua, masukin ayat-ayat Quran. Jadi kalau baca Quran hanya baca, masukkan ke air atau ke minyak ya. Nah minyaknya bisa untuk pijatan-pijatan tertentu ya, kayak tadi juga semua pijatan-pijatan titik-titik itu ada rahasianya di badan kita. Jadi kalau kita nggak enak sakit kepala, ini celungan di belakang, yang celungan di belakang itu pegang, itu masukin ayat kursi di situ. Coba kita ulang. Celungan belakang pegang semua. Ayo Mbak Lelen. Nah, Mbak Feli baru kelihatan mukanya. Oke, Mbak Satnes, kamu kok kayak ABG hari ini? Iya, Mbak Sadnis. Oke, ini mah ngiris bumbu buat tumis kangkung sama tumis bayam. Allahu Akbar. Yuk, pegang celungan. Hubungan belakang ya, Mak. Ya, jangan rasa cabai rawit. Ya, apa? Cium. Ayo, Mbak Feli pegang celungan belakang ya. Celungan di belakang. Yuk, belakang. Oke. Woi, pasien berat. Wis. Dengerin dulu, oke? Udah pegang semuanya? Udah. Pejamkan mata biar fokus. Masukkan ayatnya pas ke celungan. Ya, yang lagi sakit kepala ini, fokus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi isnih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Masukkan ke celungannya ya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Samawati wa ma fil ardh. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi isnih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi
إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه له ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ya, Sudah. apa rasanya Mbak Satnes? Alhamdulillah terasa enteng Mbak Farah. Tadi kan sebelah kiri itu agak sakit ya, kepala sebelah kiri pas dipencet bacain ayat kursi, terus langsung ringan kepalanya. Alhamdulillah ya. Yang lain? Mbak Lelen? Langsung enak nih. Tadi kepala perasaan berat, sekarang udah enteng aja. Alhamdulillah. Ada yang berat? Salahnya? Mbak Ika? Enteng, enteng. Enteng. Alhamdulillah. Mbak Ika udah enteng juga? Mbak Mita? Ya. Awalnya berat, terus lama-lama enteng. Mbak Feli? Mbak Feli gimana? Audionya dibuka. Itu Mbak Feli bukan sih? Kayaknya bukan. Oh, dia pakai stuntman ya. Mbak Alis. Bukanya mana Mbak Alis? Oke. Ada pertanyaan lain? Ayo. Lagi. Tanya lagi, Mi. Mi. Ya, silakan. Ini sering ini tuh sebelah sini kadang suka kabur penglihatan tuh ini. Ya, si Ray jadi korban si Ray. Mata kabur. Iya, ini kadang gelap banget gitu. Nah, ingat-ingat dosa apa yang sudah dilakukan oleh mata. Ya, ini dipegang matanya. Wahai mataku, maafkan aku. Pegang ini. Maafkan aku. Ambil kayak dikeruk. Nah, sini ya. Mataku, aku mengasihimu. Maafkan aku. Minta terima kasih minta maaf sama matanya karena zolim. Baca Quran. Keruk. Nanti memotong kotorannya. Oke. Nah, buka matanya. Kan? Iya. Berat, Mi. Dah, sembuh banget hari ini dia. Private 5 juta.
banyak ini yang mau ditanya, cuman dia malu-malu. Mbak Adis ada? Ada nenek Binti. Ayo dong. Kenapa? Berarti sudah mengerti semua? Oh. Beneran ya, terang ya? Praktek sendiri, ngomong sendiri ya. Mbak Uti, ada yang mau ditanyain? Mak Satnes, tadi praktek nggak? Keruk mata. Jangan lihat berondong terus. Audio. Audionya buka. Oi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lupa menyerocot aja. Ternyata voice-nya di on kan. Takut panas. Oh iya, kamu habis pegang cabe ya. Gimana tadi Mbak Fa? Direkam ya? Nenek belum. Belum, baru datang tadi nyari takjil buat itu satpam. Oh gitu. Oke. Tadi kan dikeruk tuh matanya yang kabur-kabur. Nah, pakai mantra ajaib kita ya. Bilang matanya kan sudah selama ini kita zolimin. Sudah banyak ngelihat dosa-dosa. Tuh. Nah, kita keruk. Buang. Wahai mataku, aku mengasihimu. Buang kotorannya. Maafkan aku, buang kotorannya. Terima kasih, wahai mataku. Terong ya, Mak. Buang. Aku mencintaimu, mataku. Nah, buang. Aku juga mencintaimu. Terus buka. Kan lebih terang. Betul, Mbak Enti? Oh, iya toh. Mbak Arnita, betul? Mbak Eka? Mbak, Enak tuh. Salah sendiri siapa suruh megang bawang sore-sore. Bantik seger banget. Nah, Mbak Danur, udah cobain? Mbak Uti, udah coba? Cobain. buka puasa dulu, Mak. Coba. Tadi kamu kemarin kan bilang tangannya ya? Iya, Mak. Mana coba tangannya? Tangannya yang sakit yang mana? Dua-duanya, kiri kanan. Oh ya, sekarang pegang salah satu. Baik, Mak. Pegang salah satu. Udah dipegang yang sakit? Sorry. Udah. Ini misalnya yang sakit di pergelangannya ya? Atau gimana? Sepanjang telapak tangan ini. Telapak tangan ke sini. Dua-duanya. Oke. Iya. Mantra ajaib dulu. Wahai tanganku. Wahai tanganku. Sambil dibuang ya. Aku mengasihimu. Aku mengasihimu. Maafkan aku. Maafin aku. Terima kasih. Makasih, Masya Allah. Makasih, Alhamdulillah. Sambil ditarik. Bayangkan membuang kotorannya. Maafin aku. Makasih. Aku mencintaimu. Maafin aku. Lagi kebalik yang sakit. Ucapkan, Maafin aku. aku mengasihimu. Aku mengasihimu. Terima kasih. Terima kasih. Aku mencintaimu. Yang kotorannya. Ya, coba. Rasain. Ringan. Nah, Masya Allah. ya. Kayak lebih lancar peredaran darahnya. Iya. Ini Kalau biasanya nyer-nyerah gitu. nyerah. Karena kamu mengurut, ya, mengurut bayi atau mengurut orang, dan itu ada terkena ain. Karena
mungkin dari orang atau dari Iya, diri iya. sendiri ada Oh, timbul iya. rasa ujub, kamu ngerasa wah pijitanku keren loh, pijitanku mempan loh, bikin orang sehat, bikin orang ini, atau Astagfirullah, iya. orang lain yang hasad yang melihat ya, oh enak tuh pijit di Mbak Uti, bagus pijitannya ini. Nah itu, ini tangan efeknya ke sini ya. Astagfirullah, iya. Aku nggak mikir ke situ. Iya. Jadi berterima kasihlah sama tangan itu, dan yakin itu bukan karena kita, tapi semua karena Allah ya. Jadi buang hasad orangnya begitu. Iya. Baik, Mak. Masya Allah. Udah enakan kan? Udah ringan? Banget. Maksudnya kerasa banget gitu. Tadi itu baru nyampe, pulang masih kenceng nih tangan nih. Kan udah dibuang. Masya Allah. Ya. Allah. 5 juta. 2 orang beda. Perasaan minta doang 5 juta kagak ada yang transfer. Betulnya 2 juta. 4 juta, Pak. 5 juta. Coba ada transfer juga ya? Oh, kagak ada itu. Pada mati hati semua. Ya udah mau maghrib di sini waktu Indonesia Barat. Udah nggak ada pertanyaan lagi ya. Alhamdulillah. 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 Masya Allah. Masyukron ya, jazakillah khair. La haula wala quwata illa billah. Sehat-sehat buat emak semua. Buat teman-teman juga yang ada di room Zoom ini. Masya Allah, barakallah. Ilmunya ya, Mak ya. Sama-sama, Mbak. Mama sudah sembuh. Jazakillah Sambil Mbak Iis juga sudah sembuh. Ya Allah, kamu kalau ke dokter 15 juta. Doain aku transfer 20. Enggak. Mbak Farah, makasih banyak ya. Izin mau numis-numis dulu. Yo, besok kalau jadi model langsung terus ya. Iya, oke, insya Allah. Mbak Kakak semuanya, assalamualaikum. Semoga ini alhamdulillah semoga bermanfaat ya. Yang sakit semoga lekas sembuh semuanya, masya Allah. Amin. Mbak, itu maaf Mbak, tanya boleh sedikit. Tadi apa aja aku telat masuknya kan? Lihat rekamannya aja. Oh ya wes. Masa ngulang lagi dari awal. Iya. Di YouTube. Makasih. Subscribe yang belum subscribe. Ya. Nah, assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat terus ya semua. Ya Allah. Amin. Silahkan, Lev. Syukron ya, Mak.